14 বুজনগর ওয়াকিনগর bai khobjak block president Deepak Deborma tini phasalo GTADC ni bisingo tongnai joto lukurokno bubagrani khokbai sakalaijak khana September 30 salmario joto ADC amjai bon tongnai hwnai Tripura mothabai sakalaijak ob bon no lukurok rakhoknani bagai kok awaikha block president Deepak Deborma khana September tal 30 salmario fungni damdok ni simi sarini damdok jora ADC amjaini joto laharok mothakjaknai mungsa malkhungnobo malna rejaglak tei khonani bagai 14 bujongnogar amchayo lahar kasujakthani amchaini jotono phaimanjana bagai saklaikha block president Deepak Deborma o lahar kasujaknai wakinogorni bisingo tongma lembu sorao Kuliano sini Israel tadi channel, Haiman Zakhanya bagai, sengtini oro press meet kami karon no, Hainai 30 tarik hayakaba khana, sini kasya Moharaj Beringjak, sini ADC elakarno, bonda gumani, obuni tui seng, joto lukurong no, seng habai kubbai borong no Haina bagai, hayakaba manjang na bagai, seng pogogo, tai seng obon tekisasa jorani bisingo no seng. Joto area ono seng announce khaye public no khanari oi seng joto no omo awai mu khaidong dei seng kachara mu sungo lukurong no seng khana je Moharaj bai ringjak o sini bon no seng successfully peacefully ke khaye sini demand je Bujungnogor Wakinogor khoboi seng kaisa lemuk sorao seng packeting khaika ro seng joto gathering khaye peacefully kai seng success khaine dammasing sim dammasing jora jora angkakai 6 am nisimi 6 pm jora seng 12 gonta rejaka abono tuino seng asuknai aro nirsinimo ani simungkai ang Deepak Deborma 2 nong Mohanpurni president